lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dèni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 14 ciq kèní 23 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng tiqdungcè rø̄shìlv́m waí. Tiqni taq Yesuí mvá tiq gǿ kèní mvá cáng tiq lòng lù ngòe. Cáng lúshìá mì kvt mvá gǿ nø kà shø̀n lú ngì vsvng loksokrì nø dá dv̀ng wae. Iwe tiqmaqí angí nø cáng koqkv́m pè Betsabu nònggùn kèní cáng lù ngòe wae. Dvgá maqí nø ang svng vløtnò sórí muqlàng kèní shálv́m mvshv́rpvrá tiq lòng dètv̄nshà wa rvtshìe. Angmaq nøt vdùng dvda mò rì angí sháò rvtnø angmaq svng yadø a lòe. Ang nø ang vpòke we móngdàn kà móngdàn ínìgø vcatnv̄me. Angmaq nø angmaq vpòke we vsvng kàrvp ínìgø vcatnv̄me. Ngàí nø Betsabu nònggùn ní cángrì lù ngòe èlv́nshàe. Satan gø ang nø ang vpòke kvtkèní ang móngdàn nø kàdø wa lvzá nò ni. Ngàí Betsabu nònggùn kèní cángrì lù ngò we la í kvtkèní nø namaqò coqcv́n cèrìí cáng lù ngò we nø kagǿ nònggùn ní lù ngòe ma. Wervtnø namaq nø namaq svng kàrvtshú wáshì longe. Inìgø ngàí nø Gvray nònggùn kèní cángrì lù ngò we í nìnø Gvray móngdàn nø namaq yv́ngø tuq daqì we íe a lòe. Shóngshø̀ng we vpèmè nv̀mchv̀ng ma døngman lòng nònggùn kùngà nø Gvray svng yv́ng kèní di we í nø vtuq vgám rvwìng lòng nø dø lòng nvng cinge. Yalòng nø màshvla lòng yv́ng kèní di we í rvt Kristuí nø dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní dvkv́me. Vkàngpè Yesu Kristuò vrv́m vrá mòngzø̀l lòng nvng angò jórpùngbàng gv̀mla nø Gvray svngò jórpùngbàng taqkèní wa í nø vrá vtv́nshì lòng nø dø lòng nvng gá lòng shvla lòng nvng màshvla lòng nø tiqdø màvl rvt màzø̀m rvt íe. Dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nøngmaq kaq svng dvdvm dvzv́re. Nøngmaq nø Vkàngpè Yesu nvng tiqdø a lìe ma, mø̀íni Satan lvp a lìe ma, dvdvm vshat dvzv́re. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq nøngmaq lvpat taq yvklv́m bv̀nchvtrì nvng vhǿm vdu ra dvgvp Gvray svng í shøl nø dvtú we nònggùng kùngwà svng vtoshì lúnlv́m rvt rvtø̀ zí nø dvgǿshì ràìe. Pv́n vshat wáshì nø dvgǿshì laq lú ni. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalòng yòyòrcè í we cv́n dvgømlv́m dvrá lung í nø pvrv̄nlv́m rvzaq we vkǿn we vdùng taqkèní nøngmaq kaq svng mòngzø̀l lòng zí lúne. Shvngbe svng oqà. Yesu nø ngàò bimrøng dvgv̀m cèrì nø ngà nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtøt tvlē we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt kàgvp mokngur dvgùng wa we kàgò taqkèní dvtøt tvlēlv́m íe. Barbaria shàdoí vrū we lega taq kàgvp mokngur dvgùng mvbø̀n tiqlòng gàò we yv́ng lúnshìe. Gvray kaq mvshóngshì we Yehudi maq nø Gvray noqshì we shvngø̀mré rì svng pvttut shvmv́nglv́m dvzaqshì we rvtø̀ í we svng yv́ng lúnshìe. Chutchv́ng kàngpè tuq daqì we svng vlúmshì we rvtø̀ gø íe. Vkàngpè Yesuò kàgvp mok svng shvmv́nglv́m dvpvt Yehudi maq dvzaqshì yv̀ngì. Tiqni rvtø̀ taq Katolik chø̀myoré mèsè tiqmè nø kv̀msùng zúmdv̀ng rvt nø angò shvlá vtv̀ng gúnggwá tiqdòng Yehudi maq yv́ng bungshì yv̀ngì. Mvme naq daqì nìgø kv̀msùng màdá nø chv́ngshì mvlú nò rvt Yehudi maqí nø vkàngpè kàgvp mok 10 gùm í vchv̀ngshìlv́m shø̀nò we angí gø zílv́m kàrvtshì yv̀ngì. Chø̀myoré mèí gø 10 ni dup nóngø̀m chø̀m dì nø kàgvp mok 10 gùm lún bǿà kvt Yehudi maq svng tvlē yv̀ngà. We kàgvp mok svng Yehudi maqí nø tiqtùng yv́ng pvlà nvng vshúò nø zv́ng yv̀ngò nìgø todøni kàgvp mok nv̀nnv̀n vl daq we svng yv̀ng yv̀ngà. Kàgvp mok svng shvmv́nglv́m dvpvt angmaq shvngbeí á mò nìgø v́m mvshvla rvt téwà svre vdv̀n lungì. Mv̀ngjøngí yaqò nìgø yaq mvlú nò we mvtaq gvzà vnvp we cv̀mré tiq gǿ lè rip lúngì we svng yv̀ngò we. Wervt angmaq svre lúngì nø kàgvp mok svng zùmbv̀n mú ngí mvcheqò nø Katolik shvrúngshú pè svng tvlē yv̀ngà. Ya mvbø̀n nø 1337 nǿng taq bø̀n yv̀ngì we íe. 1361 nǿng taq shvrúngshú pè Shabin Innocent vchuqí ya mvbø̀n rì shvngbe dìng we svng shvdøng yv̀ngà. 1401 nǿng taq nø shvrúngshú pè Pope Boniface dvgø̀í indulgence mvrà vroqa we jejú lúnshì daq we svng dvshvng yv̀ngà. 1489 nǿng taq shvrúngshú pè Shrab Innocent vshvtí gø ya kàgvp mok yv́ng vjú røtshì rì shvngbe mvrà vroqa we jejú lúnlv́m tiqkvt rá shvdøng yv̀ngà. Yehudi maqí shvmv́ng mvdv́ngò we kàgvp mok 10 gùm nø nvmbat vní mvjv̀n bung we mèpvng høq mvtèn màgvyaqshì dø vl yv̀ngì we svng shá lúnshìe. Nøngmaq shvngø̀mré rì shvngbe nø vkàngpè kàgvp mok svng vpǿ shvringì taq sórí lúngø̀mshìlv́m vring mvyǿnge. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtøt tvlē we tø̀ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl long laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Mvjor dvgvp dvbvngshú, kadvgvp gø dvbvngpè, rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcønshì lú dv́ngbe. Tiqbv̀nlv́m màvl shvchucé a lúnìe, lúnshì zídv́ng svng oqà. Rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcønshì lú dv́ngbe. Shvngkèní nv̀mlè rá nìgø nv̀mlé rá nìgø kàngpè rvtnø gù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀mnìgø nø shimvrà kàngpè jejú nø lupvnge. Rvtø̀ vrv̀m shvringe gvray shvlá rvcúnshì lóne. Gvray shvlá rvcúnshì lóne. Pàgø mø̀ng we ngà svng a ngì èshònge, kadvgvp gø mègwvr a ngì ngà èròge, vlø̀mrà màvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgáng tø̀ng taq shvng nø shvkse a ngì dvtaq we, ngà mvdv̀m taq kv́mzøp we nø a ngò jejú wa, ngàí lún bvngà gvray shvng nø jejú rì lá lún bvngà. Kàngpè vnà ó mvrdv̀ng, kø̀mkø̀m shø̀ng nø tø̀m rvngà, vlé ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nà nvng wà cv̀n lv́m íe, kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wà. Pàgø mø̀ng we ngà svng a ngì shònge, kadvgvp gø mègwvr a ngì ngà èròge, vlø̀mrà màvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgáng tø̀ng taq shvng nø shvkse a ngì dvtaq we, ngà mvdv̀m taq kv́mzøp we nø a ngò jejú wa, ngàí lún bvngà gvray shvng nø jejú rì lá lún bvngà. Kàngpè vnà ó mvrdv̀ng, kø̀mkø̀m shø̀ng nø tø̀m rvngà, vlé ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nà nvng wà cv̀n lv́m íe, kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wà. Dvgá tiq gø màvl ngà ó lvpat taq shvlá tvng nø kàngpè nà wà. Yeah, yeah, èzø̀m èlv́ng ngà nà èshùng èwv̀mshì dø ngà gùng køp shvngbe vpshø̀nge.